saya Tion Nasution. Hari ini saya menjalan di sungai kecil ini, bekas air sungai ya. Kita coba. Oke Mas Bro, mantap, lanjut. Sedikit mungkin Mas Bro ya. Oke lanjut, mantap. Ekor mantap. Ini Mas Bro, lumayan besar. Oke, mantap Mas Bro. Lanjut lagi. Inilah ikan gabus ya. Ini gabus. Gabus lumayan. Ini gula lagi ya. Kita amankan dulu. Lanjut lagi. Sapu Mas Bro, ke layar 2 ekor. Oke mantap.
Wih. Ini lem, 2 ekor. Gede-gede, babon-babon. Mantap bos bro. Lanjut lagi. Aduh.